anazagwira palisani panga kuti aone ngati ndili ndi zilakolako. Anazandivula iwo aja ndikuvula kuti nditenge chida changachi maliseche angawa yayike iwowo maliseche awo. Ndinauza kuti bwana ndizosatheka zimene mukufuna kuti zichitike potenga kuti sanali iwowo munthu wamkazi. Anayamba kumatenga chida cha ine chija ndikumachipanga ngati kupanga masturbation, kumachipukusa ndikumachika mkamwa mwawo kumachiyamwa, ndipo masitems umuna ndikumalowa mkamwa mwawo ndikumwamwa ndikumameza. Chenjezo loyambirira kundipasa linali loti ndisauze ofesi ngakhale munthu wina aliyense ondizungulira pa kampani ngakhale wakunja. Ndizachosedwa ntchito mosayembekezera ndiponso ndizasowa mosadziwika bwino. Zili pati sabata ino ikubweretsa poyera ena mwa mavuto omwe abambo ena ogwira ntchito ku kampani zina akukumana nawo mdziko muno. Zili pati yapeza kuti abambowa akumakakamizidwa kuti azigonana ndi abwana awo amuna, monga kuchita mchitidwe ogonana amuna okhaokha. Mmodzi mwa abambowa omwe amagwira ntchito ku kampani ina yopanga mabisiketi mdziko muno atiuza kuti bwana wawo yemwe ndi wamamuna wakhala akuwagona kudzera kubibira, ndipo amawawuza kunena kuti akadzaulula adzawachotsa ntchito komanso kuwapha. Dzina langa ndi Ellen Kabisa. Tikhali modzi timve nkhani yonse. Ndimakhala ku Lilongwe. Nkhani imene ndabwisira omvera ndionena kuti nkhanza zimene ndinakumana nazo ndikugwira ntchito pa kampani yopanga mabisiketi ku 28. Ndikugwira ntchito kumeneko ndinkagwira ntchito ngati dispatchman amene amatenga katundu wapangidwa ku factory kumpitisa kumene ogula makasitomala amafikirako kuti agule. Ntchito yanga inali imeneyo, ndipo kumeneko ndimagwira ntchito ndi mmwenye amene anali mwini wake wa kampani, bwana wankulu chimwene wake. Iyeyo mwachidula anali ngati director. Kunapezeka kunena kuti siku loyambirira kwambiri chomwe chinayambira kundidabwisa ine chinali chikondi chimene ndinayamba kuchilandira cha From Nowhere chopanda kuchokera. Chikondi chija ankandipasa popita ku lunch, ankandipasa ndalama yodyera pamene ena aliwonse sapasula ndalama yodyera, komanso kuonjezerapo ndikachedwa ku ntchito ngakhale kuchomba kumene panalibe chilango chimene ndimalandira. Mwazizizi chikondi chili mkati tsiku limenero kunapezeka kuti ndinapasidwa foni yoti ndionere mamuvu ogonana a PM aku India. Ndi mamuvu aja tikuonera anazapezeka kuti anandifunsa kuti pali kusiyana bwanji kwa mamuvu aku Indiawo ndi aku Malawi, kuti abwino ndi ati. Anazagwira palisani panga kuti aone ngati ndili ndi zilakolako. Ataziwa kuti zilakolako ndili nazo, anapezeka kunena kuti mwazizizi anazandivula iwo aja ndikuvula kuti nditenge chida changachi maliseche angawa yayike iwowo maliseche awo. Zomwe zinandipangisa ine kudabwa kuti kodi chikuchitika ndi chani, ndipo maganizo anga onse anatayika kumakhala ngati mwina ndikulota. Ndinauza kuti bwana ndizosatheka zimene mukufuna kuti zichitike, ndipo chiwalo changa chija chinabwerera zilakolako zinathawa potenga kuti sanali iwowo munthu wamkazi. Zitatero anandikalipira kwambiri kuti ndi chifukwa chani ndisakukwanisa zimene wakufuna. Chenjezo loyambirira kundipasa linali loti ndisauze ofesi ngakhale munthu wina aliyense ondizungulira pa kampani ngakhale wakunja. Ndizachosedwa ntchito mosayembekezera ndiponso ndizasowa mosadziwika bwino ndikazangoti ndauza wina aliyense. Ndinagwidwa ndi mantha akulu kwambiri, ndipo ndinkangozimva ngati ndatayika chifukwa ndinkaopa kuuza munthu chifukwa ndinkazwa kuti ndizasowa mosadziwika bwino. Kenako chifukwa choti zinakanika kuwalowesa amene wanafunira, anapanga plan yoti iwo ndi amene angamandiyike ine okhalira kwanga kopipirako chida chawo. Pamenepo ndiye kuti ndi siku by siku. Siku lija atapezeka kuti atenga chida chawo kundilowesa ine, ndinamva kupwetika kwambiri. Ndipo ndinazuka ndikuti aisi ndikumva kupweteka. Mwachidule zinakanika zimeneyo ankafuna. Zotsatira zake anayamba kumatenga chida cha ine chija ndikumachipanga ngati kupanga masturbation, kumachipukusa ndikumachika mkamwa mwawo kumachiyamwa, ndipo masitems umuna ndikumalowa mkamwa mwawo ndikumwamwa ndikumameza. Amadandaula kwambiri ngati akundipukusa ine osatulusa umuna uliwonse, ndipo amasangalala ngati umuna uja ndautulusa. Kenako azimene zija zinamba kumachitika mamawa ndikangofika, ndipo masana nthawi yopita ku lunch ngakhaliso ndikamaweruka kupita ku nyumba katatu pa siku. Ndinamba kumva ululu waukulu kwambiri, ndinamba kumatopa ngakhale ku nyumba kwanga sindimapanga chilichonse mnyumba kuchipinda ndi madamu wanga. Zilakolako zinamba kundisamukira mthupi mwanga osamuganiza so mkazi mmene ndinkapangira poyamba. Kumaliseche kunayamba kumamveka ngati wina wake wandithira kusabola kapena ndakhalira mbaula ndisanavale chovala chilichonse. Chifukwa cha nkhawa komanso kuphinjika pa zimene ndimakumana nazo, ndinalibe kuti ndingapite chifukwa ndimaopa kuti mwanjira ina iliyonse ndisowa
mosadziwika bwino ngati momwe iwo adafotokozera. Mwakambapo kunena kuti amenewa amakuwuza kunena kuti muzigona nawo, kuti anali abwana amuna kapena akazi? Anali abwana aamuna, wachimwenye wa ku India. Kwenikweni zimenezi zinkachitikira ku ofesi kwawo, ku nyumba kwawo, kapena zinkachitikira kuti? Zimenezi zinkachitikira mu factory imene imapangidwira mabisiketi. Munali chipinda chimene timakhalamo awiriwiri imene imapanga packing ndi malongezeramo katundu amene anatenga ku production wapangidwa. Kumucho kenako nkuti ndi muchose ndi mpitise kumene kumagulisidwa katundu. Kuchipinda kumene kumachidwe ndi mu factory yopangira bisiketi. Timadziwa kunena kuti ku kampani kumakhala ndithu anthu ochuluka. Zimatheka bwanji kuti kuchipinda kumene kumzikhala kwa awiri? Chipinda chimenecho munthu amene amapezeka ndi ineyo amene ndimagwira ntchito kumeneko. Sikumaloledwa munthu wina aliyense kukapezekako kupatu wako mwina mabwana akuluakulu amene abwera kuti azapange stoko. Koma wina aliyense mwachisawa samapezekako. Ndipo ngati akupezeka ngakhale mabwanawo anali ndi nthawi yawo yoyenera kukapezekako. Mwanjira ina kumakhalako ine ndi abwanawo awiriwiri basi. Ndiyefuna ndidziwe chifukwa chimene chimapangisa kunena kuti muzikhala kwa awiri. Chifukwa chani? Chifukwa chimene chimapangisa kuti zikhala kwa awiri, anali malo otetezedwa kuti anthu ngati angamapezeke mwachisawawa amatha kumatenga katundu amene wapangidwa kumagwirisa ntchito ngati kudya, kumaononga, kumangong'amba mosadziwika bwino. Ndiye kunayikidwa chitetezo kuti sikuyenera kumalowa munthu wina aliyense koma kuzilowapo ogwira ntchito yekha wakumeneko ngati ineyo splashman. Ndipo ngati ena akubwerapo amakhala bwana wangayo kuzalemberana zimene ndikupereka ku sales. Ndiyeno abwana awa kwenikweni kuti zifike pamene papa zinatani chimene chinayambisa ndi chani kuti pa anthu onse kugwira ntchito ndikuziwanira kuti ku kampani kumakhala anthu ambiri ogwira ntchito? Chimene anaona pa ino kuti akafike popanga zimenezi chinali chani? Yankho la funso limene madamu kwa ine kwakukulu kutha kukhalako ndivuta, koma kwa iwowo chinatengera chamwayi chifukwa ndine amene ndimayandikana nawo nthawi yayitali komanso ndi amene ndimagwira nawo ntchito. Enawo anali pa chigulugulu poti sizingatheke kupanga nawo zimenezo komanso kuwafikira kunali kovuta, pamene ine timakhala chipinda awiriwiri almost siku lonse, ndipo zinali zopheka kwa iwowo. Ndiyeno ndalama zimene amakupatsani kuti mukagule chakudya mwina nthawi ya lanchi zimakhala ndalama zingati? Inali 500 kwacha. Zimenezi zinamba kuchitika 2021, zinakhala zikuchitika mpaka mu December mpaka kuzatulukira mu January. Chabwino ndiyeno akuwuza nino kunena kuti mukadzaulula adzakuchosani ntchito kapena ayi mudzasowa. Anakamba kunena kuti kusowa kwake mudzasowa motani komanso mudzapita kuti? Kusowa kumene anafotokozewa anena kuti iwo chitiwa chimene anagwiritsa ntchito nchoti kusowa ndizasowa mosadziwika bwino kuti sindizapezeka sumwa chidule pa dziko lapansi. Mtembo wanga anthu sadzauona. Ndiye anakamba kuti adzakuta nini? Azandipha mwachidule. Ndiyeno maphedwe yake anakamba kunena kuti adzakuphani motani? Pamene posana pange kusana masukulire chifukwa anangonena kuti uzasowa mosadziwika bwino mtembo wako anthu sadzauona ndizakupha ndipo suzapezeka pa dziko lonse kulekeza pamenepo. Mwakamba unena kuti amakuonetsani timavidiyo tojambula timene timaonetsa unena kuti anthu akugonana. Mavidiyo amenewa mwina anali sori kuti amuna akukhala kugonana kapena anali ya amuna ndi akazi? Amenewa anali amuna ndi akazi. Akukuonetsani zimenezi simunawafuse kunena kuti munthu uonetsa izi chifukwa chani? Ngati munawafusa anakamba kuti chani? Munthu amene kumukamba panoyi anali ngati munthu wake wa kampani, ndi bwana wamkulu, and kucheza naye ine kunamba kuchitika chifukwa choti ineyo ndimagwira naye ntchito yayitali malo amodzi. Anali munthu wochititsa mantha, ndi bwana amene tikumukamba pano payi. Kungondiyitana tabwera kuno ndikundikhazika pa mpando ndikutusa meja kumandionesa. Chichowa choyambire ndikufusa panalibepo chifukwa sindi mkazi wa gwero la zimene yankafuna. Ndinazindikira mochedwa cholinga chimene chinali mtima mwake. Ndiye funso ngati limenelo linalifunsa kumapeto nditaziwa zolinga zake kuti ndi chifukwa chani mukupanga bwana zimenezi. And iwo aja ananena kuti tikuyenera kumasangalala, chichowa chimachitatuka mkamwa tikuyenera kumasangalala. Zomwe zinali zosemphana ndi funso nene ndinafunsa ndi amene pamazabwera mawu oti sikuyenera kuuza munthu pa zosatira zake zidakhala izi. Mwakamba unena kuti ankakupatsani 500 kwacha kuti mugwiritse ntchito ngati ndalama yokagulira chakudya nthawi ya nkhomaliro. Zitayamba kuti zayamba kuchitika zimenezi, ndalama inakwera kapena kuti ankakupatsani chani, ankakupangirani chani chokukomedwetsani? Ndalama imene iwo ankandipasa ngati kunali kukwera kwa ndalama, kunali kukweza kufika pa 1000 koma masiku ambiri makhala 500 yomweyo 1000 yomweyo. Mwachidule cha chilendo chimene ine ndinachionapo panalibe. Chikondi chimene ndinkachilandira poyambirira pamene anakonzewo malingaliro awo chinali chomwecho kufikira pakana pamene zimenezi zinayamba kuchitika. Chimene chinachitika ataona kuti kuwagona ine kuukanika ngakhale kundigona ine kuukanika, anayamba kumatenga chida cha ine ndikumachika mkamwa mwawo kumayamwa, ndikumandipukusa maspemuzi mkumalowa mkamwa mwawo mamwa. Ndipo ankakhala udandaula kwambiri ngati akundipukusa maspemuzi osatuluka.
ndipo ngakhale ngati akundipukusa almost 1 hour ine ndisanatuluse umuna samandisiya pokha umunawo utatuluka. Ngati amandipukusa kwa 1 hour koma ine umuna ndisanatuluse samandisiya makhala akundipukusa pokha kundisiya kwake umuna utuluke. Ngati umuna sukutuluka paka 1 hour nkukwana sizimatheka kundisiya makhala akundipukusa mpaka umuna utuluke. Amamwe ankama mwawo ndikumeza. Ndiyenu akamameza zimenezo amati chani? Amata kumeza chifukwa chani? Sindi maafusa kusonga loti mukumeza chifukwa chani, chifukwa pamenepo ndinaliza kuti ndamangidwa pakamwa nkhali cholankhula nkhali maganizo anga ineso analoti sindi kuziwa kuti kodi ndikuyenda munyengo yotani. Ndiye panalibe sofuso chifukwa cha chiopsezo chimene wanapereka. Akamandipanga zimenezi chimene chinayamba kundiopsa kwambiri ndi chimene chinandipangisa kuti kuli bwino kusowa kundisowe koma ine ndiziwise anthu. Ndimamva ululu umene umabwera ngati ndatchidwa sabola ku malistecheku zilako zimene munthu amakhala nazo ngati munthu wamuna zinandichokera mthupi mwanga. Ngakhale ku nyumba banja langa sindimaliyandikira, ndikafika ndimangofikira kugona ndinali wotopa kwa masiku onse zomwe zimadabwisa banja langa. Kenako chifukwa cha ululu komanso zimene ndimakumana nazo zitayamba kundiopsa ndinaona kuti nkwabwino ngati kuli kusowa kundisowedi koma nditadandaulira anthu oti andithandize. Maka nditazindikira kuti kuli mabungwe amene amathandiza anthu amene akukumana ndi nkhanza ngati zimenezi. Choncho ndi pamene ndinaona kuti nkwabwino ndidandaulire office, ndinapita kukakumana ndi munthu wachikuda ukamudandaulira yemwe anali ndi udindo umeneko ngati sales amene anali pamene ndakamudandaulira pokamudandaulirapo sindimakamudandaulira ngati munthu wamba koma ndimakadandaulira ngati office pa zimene ndikukumana nazo. Ngati office ngati munthu amene amagwira ntchito ku office, ngati mmodzi mwa mabwana amene amapezeka ku office. Iwo aja anaona kuti nkhani ndi yayikulu kwambiri kuyisova mayiwo okha ndikovuta, ananditumiza ku headquarters ku Fete kuti ndikapereke chidandaulo changa ku polisi. Kenako ndili pakati popanga chiganizo chenyamuka umapita ku polisi ndi pamene ndinkazazindikira kuti pali mzanga wina yemwenso amakumana ndi nkhanza ngati zomwezo. Mu nthawi yomwe ine ndimajomba ku ntchito chifukwa cha kufuna kuzipumisa thupi langa pa zomwe ndimakumana nazo, iyeyo ndi amene amalowa m'malo mwa ine ndikumapanganso zokhazo. Mzanga uja anandijoyina nayenso nkukhala ndi madandaulo ake kukadandaula limodzi mmene nenenso ndinapita kukadandaula. Tinawuyamba ulendo wopita ku headquarters ku Fete kukumana ndi bwana kuti tikafotokozereza nkhanza zomwe tikukumana nazo pa kampani. Tinakanika kukumana nawo chifukwa cha meeting yomwe wanali nayo. Zotsatira zake bwana wanatumiza munthu yemwe tinamufotokozera zomwe tinafikira. Anatiuza kuti zotsatira zimene angafotokoze bwana tiuzidwa tinyamuke tizipita, ndi pamene timazauzidwa kuti tipite ku Kanengo police station tikakumane ndi wamkulu wa polisi OC. Uthenga wapitako kale. Tikafika kumene kuja tinafotokoza china chilichonse, anatitanira wamkulu wa mashahidi wa pa Kanengo ndipo atatilemba statement anatitumiza pa college ku chipatala. Chimene anakatiyeza ku chipatalako inali HIV. Ndipo titachoka kumene kuja tinalipasidwa ripoti soti tikuyenera kupita ku Sento chomwe chili chipatala chachikulu mu mzinda wa Lilongwe. Anatipasa transport awonse aja tikukatsika ku Kanengo ku chipatala kuja one stop center. Kumeneko anakatiyeza ndi kutifunsa mafunso awiri atatu. Tinakumana ndi security a police agencies aza ku chipatalako atatiyeza anatipasa zotsatira zake. Tinanyamuka nkumapitanso ku polisi kuja kukapereka malizasi. Ndinawapempha kuti ayesese kutithandiza kukampeza munthu yomwe changu chifukwa mphekesera ikamveka mwa njira ina iliyonse asowa muno mu Malawi. Apolisi ananena kuti akuzuwa zomwe iwo angapange tisachite kuwapangira, atithandiza mu njira ina iliyonse. Tili pakati poyendesa zimenezi kunatuluka foni yoyimbidwa ndi bwana uja kukamphekesera inali tampeza sono. Anamuyimbira mmodzi mwa ogwira ntchito aku kampani kumene ife timagwirako kumuuza kuti wauze anyamata aje ngati kungatheke nkhani ija sapite nayo patali ndiapase kandrama kochepa kuti agawane. Ndipo mmodzi mwa anzanga yemwe timakumana ndi nkhanza zimenezi atafikidwa kuuzidwa anayankha kuti nkhani yafika kale m'manja mwa anthu akuluakulu palibenso kuchitira mwina kapena kuyimisa nkhani. Pamenepo mwenye uja anayankha kuti ngati zili choncho mawa sindifika ku ntchito. From pamenepo ku ntchito kuja mwenye uja anapezeka kuti anasiya kupezeka. Zitatero ine ndinapezeka kuti ndinafufuzabe ku polisi kuja. Pamene tinapita kukadandaula ku polisi panatha almost 5 days a polisi asanapite kukampanga cheki mwenye uja. Pamene ankapita pa 28 ndiye kuti mwenyeyo kupezeka ku ntchito wasiya. Tinayesesa kupanga kuthekera kuonera kuti munthu yapezeke sadapezeke. Apolisi yankhulawo nelo kuti akuyesesa kumusakasaka munthu uja.
chifukwa choti tasowa chochita thandizo linakhala ngati lalephereka kuti ntchito pamenepo titayima chifukwa cha zomwe ife timakumana nazozo. Analamula kuti tibwerere pa ntchito. Ine ndinakana kufa ndinanena kuti azitipanga nkhanza zazikulu kwambiri chifukwa apa patakhala ngati ndife adani a kampani. Titayamba ntchito ija kubwezedwa pa ntchito paja titayamba kugwira ntchito ija tinasinthidwa department choyamba kupitisidwa kuti tizikakolopa m'matoileti. Tinapisidwa department yopezeka kuti masiku ambiri timakhalira tikubwerera chifukwa chokusowa kwa materials. Timapitisidwa kukachecha kukalimisidwa kumalo sitinafike kumagwira ntchito ngati imeneyoyo. Kenako mukupita kwa nthawi tinangozidwa kuti kampani ikulephera kupanga phindu choncho afuna kupungula anthu ndipo munthu wake moyamba mwa iwo iwe. Ndidafusa kuti sindipasudwa chilichonse ndikuyenera ndizipita choncho anati palibe chimene ulandire. Kenako ndi amene amazachosudwaso ntchito mzangayo ndipo ine ndinayendera almost 2 months ndikuyendesa nkhani imeneyi kuti ndionesese mutu weniweni. Ndalama zimene ndinalandira ngati chipepeso chochosudwa ntchito mosayembekezera pamene inali 27,000 kwacha. Ndidafusa kuti ndalama imeneyi ndimene ndinanena kuti ndipaside ndagwisa ntchito transport yoposera 27,000 kuyendesa nkhani imeneyi kuti andichosa ntchito ndikubwera kuno almost miyezi iwiri ndikuzapasidwanso ndalama yomweyi. Iwo aja nayo kuti ndalama yona kulandira wendi imene ndipo ndidasayinira nkutenga ndalama ijo poti nditalibe ogwira. 27,000 ndinalandira kuchokera kwa HR amene ali wa kampaniyo gratuity. Kuntchito kumeneku malipiro anu apa mwezi ali ndalama zingati? Timalandira loweruka lina lililonse ndalama ikwanira 11,550 kwacha. Ndiye kuti imene makhala ngati ndi 48,000. Timagwira ntchito 6 to 6 pa wiki 4 days. Zisanafike zamkamwa iwo apopo imene inali wiki imodzi akukakamiza kuti zimene akufuna zichitike koma chifukwa chakusatheka pamene panabwera plani yomwe zachitika zamkamwa zomaya mwanazi. Pamene ankakakamiza makamaka kuti iwo azindigona zimakhala ngati mwina munthu watenga chimtengo nkumalowetsa malo oti sangakwani chitengo chakula kwambiri. Chifukwa chakukuwa ndi ululu pamene anapezeka kuti anasiya kupitiliza zimenezo zofanira nkakaniza. Ankafuna azindigona kuzera mukundikakamiza kuzera mukobibira. Pakadati pano ntchito chifukwa choti ndidapereka chidandaulo zotsatira zimene ndinalandira ndikuchosedwa ntchito ndikusapasidwanso thandizo lina lililonse. Pano ndikungokhala. Anayamba kundipanga zimene mwezi wa Novemba mpaka January ndipo zimene zakhala zikuchitika mamawa masana madzulo pasiku katatu. Mawu anga kwa omvera ndiye kuti ine ndine munthu wodandaula kwambiri ngati nzika ya Malawi pa nkhanza zimene ndakhala ndikukumana nazo pa nthawi imene ndimagwira ntchito ku kampani yopanga mabisiketi. Ndimapempha ngati kungapezeke anthu amene angandithandize kapena mabungwe amene angatengepo gawo kuti chilungamo chioneke. Ameneyoyo amene ankatipanga moyo woyipa ngati umenewo amafunika kuti apezeke kuti azazengedwe mulandu ndipo azayankhe. Anathawira kwawo ku India.